Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV lenei foi aso Toonai ae usi mai le faafofoga i le faaopoopoga o tala i ou vaifanua mai Apia. E le laitiiti le faaletonu o lo o molimauina e le Maota o le Faamasinoga i Mulinuu. E le gata ina faitau tausaga talu ona le ola lifi ma le mafai ai e tagata faaaoga wheelchairs ona o i luga, ae o le faalavelavea foi o galuega fai faatino i potu faamasino talu ua le saogalemu ma tutulu, ma oo atu ai ina faitau miliona tupe toe faaalu mo galuega faaleleia o le Maota Faamasino. Ua faailoa mai e le Afioga i le Palemia e $4.6 miliona tala ua faaagaaga e togafiti ai le mafuaaga o le tutulu o le fale faamasino. O tupe na mai tupe faaleoleo mo fuafuaga le maalofia a le Malo e pei ona saunoa le Afioga i le Palemia. Ae i faamaumauga o le Maota lea na fausia ai tupe e sili ai le $60 miliona tala aitalafu mai le Malo Saina ma aumai lava a latou kamuta e faatinoa le galuega e pei foi ona faia i le falemai ma isi maota tetele na fau e konekarate a Saina. Peitai, ua faailoa mai e le Afioga i le Palemia e $200,000 le tupe mai le Malo Saina ua aumai e fesoasoani i galuega faaleleia amata o le Maota Faamasino. O le maota lea e oo lava i fafo mai o potu faamasino, ua amata ona tō ifo faaalo ma iloa atu ai le elea o uamea, a oo ina timuga e savali faaeteete uma tagata i le fogafale i lalo ma luga mai Vailepa i le fola. Saunoa le Palemia ua faatulaga ai inisinia e mataitu lea laasaga i galuega faaleleia ia maea i totonu o le tausaga. E le o faatalia le faagaoioiina o fuafuaga a le Malo mo ona itumalo e 51 i faipule o lo o faatuiese o latou manatu i fuafuaga a le Malo mo le lelei o ona tagata lautele. Ua faagasolo lava le filiina o Taitaifono o Fono Faavae a itumalo uma e 51, ina ua pasia e le Kapeneta Taitaifono o Fono Faavae o itumalo e 13, o le 51 lea sa totoe mai ma faatalii ai. O le faaiuga o le vaiaso talu ai na faailoa ai e le Afioga i le Palemia, Susuga i le Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, ma faamauina e le Pepa a le Malo le Savali ua atoa le 51 o Fono Faavae ma o latou Taitaifono e pei ona sailia. O le a faailoa e le Minisita o Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai Taitaifono ua fili e tusa ma faiga faavae o le poloketi miliona. O avanoa faataitaifono o Fono Faavae sa faasalalau pei lava o isi avanoa faigaluega a le Malo ma sa tuu ai le avanoa i matai sa tauva i le palota tele 2025 e talosaga ai. Peitai, e toafa faipule o le HRPP e le i talosaga i le tofiga Taitaifono ma ave ai le avanoa i isi tagata o nā itumalo na talosaga e tusa ma aiaiga o Fono Faavae. Faailoa e le Palemia e toavalu isi foi faipule o le HRPP lea sa tusi sao atu e tetee i taiala ma aiaiga o le filifiliga o Taitaifono faatasia ai ma le tetee i le poloketi miliona. O i latou foi ia e le o filifilia i nei tofiga, ae na o le toalua faipule o le HRPP lea na talosaga sao lava ma la maua tofiga Taitaifono o itumalo e aofia ai Lima Kramer Tualaulelei o le faipule o Vaimauga 4 ma Tuia Logoiaipu'a Fuatogi Letoa o le faipule o Safata 2. Saunoa le Taitai o le Malo e toavalu isi itumalo palota o lo o taitoalua ai Taitaifono ma e i ai foi itumalo na faipule ai sui o le HRPP i le paeaiga ua mavae atu sa lelei foi lo latou faatinoina o le poloketi ma e ua toe filifili foi e faapena foi faipule tutoatasi sa faamaoni i le nofoaiga ua mavae atu ua toe tofia foi. O se taimi, faailoa mai e le Minisita suafa o Taitaifono ua fili mo Komiti Faaitumalo o le poloketi miliona. I nisi o tala, o tamalii e toatolu e aofia ai le Taitaifono le Afioga ia Tuala Falani Jen Tang, sui o le Komiti le Afioga ia Muaausa Joseph Walter, ma le sui o le Komiti le Afioga ia Tuiloma Lemalu Sina Retzlaff. Saunoa le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa, o le silasila a le Kapeneta, e tatau lava ona toe faaauau le auaunaga a nei tamalii i le Komiti a le Malo ina ia sosolo lelei sailiga ma iloiloga o totogi o le aufaigaluega a le Malo mai lea taimi i lea taimi. Ua lava lo latou silafia i galuega ua tele foi lo latou poto faapitoa e faaauau ai tofiga mo le isi 3 tausaga. Peitai o le maea o latou konekarate ina iloilo e le Kapeneta ma autasi e toe faaauau ia le Komiti Faufautua Faapitoa mo le isi 3 tausaga. O Tuala, Muaausa ma Tuiloma ua iloga a latou tautua i le atunuu ma toe faaauau ai ona galulue i le Komiti Faufautua Faapitoa Remuneration Tribunal. o lo o faatulagaina totogi o le Malo mo le isi 3 tausaga. O le a manuia ai nei aiga ua tufatufa atu i ai moavao e o latou itumalo i le poloketi o le miliona e faamama ai tafaala ae toe totogi atu i ai e le Malo tupe mo galuega faamama. Ina ua pasia e le Kapeneta le suiga fou mo le teu ma faamama tafaala i aai o itumalo, ua faamauina e le Pepa a le Malo o se faiga faavae fou o le a sasaa atu le seleni i lima o aiga ma nuu taitasi tauala atu i Ofisa o Fono Faavae ae agai lava i latou e faamama, teuteu ma moa lelei tafaala. Saunoa le Taitai o le Malo le Susuga i Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt o le seleni a le Malo sa faaagaaga mo konekarate moavao sa faatinoa lea auaunaga. O le a faavasega lelei se vaegatupe mo le faamatuuina atu i nuu o le a feagai ma lea galuega tele i le tausaga taitasi tauala atu i Ofisa o Fono Faavae. Ae mo nisi o nuu le mavae e aofia ai le talafatai o Apia, tuaoi o nuu e i ai togavao tetele o alavai i le atunuu, o le a tumau pea ona tuuina atu i konekarate moavao. O le taua o le suiga fou, o le tausi o le tumama ae silisili le soifua maloloina. O le faamamafa a le Malo o le maua o se seleni faaopoopo mo aiga taitasi faapea nuu aua le tausiga o aiga ma le tautuaina o nuu, ekalesia ma itumalo e pei ona faamauina e le Pepa a le Malo. E le itiiti ifo i le 2,000 tupe Samoa e ese mai tupe Amerika, Ausetalia, Niu Sila ma tupe Fiti e maua mai e leoleo i fale o aiga ma tagata na alu i ai a latou osofaiga tau fualaau faasa. Pei foi ona faamauina le maua mai ai osofaiga a leoleo le toa-17 o i latou ua taofia ai i lalo o le vaaiga a leoleo talu mai le aso 16 e oo i le aso 23 o le masina lenei o Tesema. O osofaiga na ao mai ai tupe o mariuana, o aisa e oo atu i le 2.73 kalama o mea faaaoga i nā ituaiga o fualaau faasa, ma faamauina e le Savali a le Malo e 15 alii ma fafine e toalua o lo o taofia ai pea i le vaaiga a leoleo seia le masina o Fepuali lona aso 17 e tulai ai le Faamasinoga. O le aso 3 o Fepuali faatoa amata ai galuega a le Faamasinoga. O se popolega le tulaga ua oo i ai fualaau faasa e pei ona ta'u e le Komesina i le au faasalalau i le feiloaiga talu ai nei i le aso 24 o Tesema. Ia, mo le silafia e le tatou atunuu e e le faaitiiti le faaauauina o galuega leoleo. Amata atu lava i le taimi lenei seia paia le tausaga fou. Ia mo le taumafai e tafi ese le fualaau faasaina. A alu atu le osofaiga o i latou uma e maua atu i le fale e molia uma lava. A maua atu ai ugaalii, ia e molia uma lava. I latou uma ia o lo o taofia i le taimi lenei. Ia o le tatalo foi i le tatou atunuu, o lo o avanoa le Ofisa o Leoleo, 24 itula e valaau mai ai, ua matou sauni foi ina ia mautinoa aua ne i au le aafia le fualaau faasaina i le tausaga fou. O le faamoemoe o matou, tele nisi sa magalo mai falepuipui lea na toe taofia nei i le vaiaso lenei. Sa tuli o latou faasalaga i fualaau faasaina, ma e le o toe mama i le matou Matagaluega le faatino pea o osofaiga e faaaoga ai le malosi o le Tulafono ina ia saisai latou o lo o faatinoina ia fualaau faasaina. O le tatalo a le tatou atunuu, ia, so o se vaega e fai ona logo ai matou, le Ofisa o Leoleo lata ane i le mea lena e i ai ni mea o vaaia, o le Ofisa Autu, ua stand by atoa tatou team ina ia mautinoa e ia mafai i lenei taimi o aso fiafia ia ona kilini uma mea ia i totonu o le tatou atunuu. O nuu ia sa aafia i le vaiaso lenei, o le tele o nuu o le talafatai o Apia, e aafia ai Lelata, o Leone, Vailele, Falelauniutai, Fagalii Uta, Vaitele Fou ma Leauvaa. Ia lea foi e faafogafoga mai nisi o pule alii ma faipule o nuu ia, ia a fia maua se faamaoniga ia lea i le Ofisa o Leoleo ina ia faatino foi ia tulaga masani o le lagolago i le faatinoina o galuega a leoleo. Ia o le talosaga lea i le tatou atunuu, e matua manaomia e le Matagaluega le soosootauau i le Ofisa o Leoleo, Falepuipui, ia o alii ma faipule o nuu taitasi. O lo o matua malosi le galulue faatasi o matou ma le Ofisa o Tiute ia ma nisi o Ofisa o lo o latou faamalosia le tuaoi Na o le faatinoina o galuega a leoleo mai nei seia oo i le lumanai, ua ave uma i ai le malosi ina ia mautinoa e maua uma latou o lo o faataua le fualaau faasaina. Ia lea foi ua oo le loloto o le suesuega le taofia uma o meatotino i lalo o igoa o tagata ia. Leai ni galuega, ae tele meatotino e resitala i lalo o latou igoa. O lo o faia pea le galuega a leoleo, tagata lava e maua ma molia e tusa ai e pei ona taua le Komesina le Tumau Afamasaga Samuelu Leiataua. Ma ia faailoa ua oo atu i le 10 o osofaiga talu mai le aso 9 o Tesema e oo mai i le aso 23 e aofia ai ma le 7 mulimuli ane. Mai le 10 osofaiga e oo atu i le 44 tagata na molia e sootaga lava i fualaau faasa. E aofia ai ma mea totino o lo o maua i tagata e lē faigaluega e pei o fanua, taavale ma fale ua ave i ai le mataitu o suesuega fai a le Matagaluega o Leoleo. O le isi itu ua matau e leoleo, tagata ua tatala i tua ma le faipuipui, ae ua toe maua atu foi i le mea lava le tasi i le vaiaso lenei, e aofia ai ma le tagata na tipoti mai Amerika. Ma e ua fautua faalauaitele mai foi leoleo e logo atu i so o se ofisa o leoleo ni gaoioiga masalomia ai le faatauga o fualaau faasaina. Ma galulue faatasi ai nei leoleo ma le ofisa o tiute, ae o alii ma faipule e taofi nei loa fualaau faasaina. Talanai o Vaifanua i lenei aso Toonai, manuia taualumaga o totoe o lenei foi vaiaso, faaopoopoga i le vaiaso fou. Ae faasoifua ia.